2026 Indian Premier League KKR team players. KKR total match winning 2012, 2040, 2024. Kolkata Knight Riders squad. Ajinkya Rahane, Rinku Singh, Angrik Raghuvanshi, Manish Pandey, Robman Powell, Rahul Tripathi, Finn Allen, Tejaswi Singh, Tim Shepard, Anukul Roy, Rachin Ravindra, Ramandeep Singh, Cameron Green, Sunil Narine, Daksh Karma, Sarthak Ranjan, Vaibhav Arora, Harshit Rana, Umran Malik, Varun Chakraborty, Matisha Pathirana, Kartik Tyagi, Prashant Solanki, Blessing Mujiravani। ভালো লেগে থাকলে অবশ্যই আমার চ্যানেলকে লাইক, কমেন্ট এবং সাবস্ক্রাইব করবেন।